Labangso abijong Dunme pu abang haladak lama akengri le-etlo lasi lapu ilitum 57 alama laso amei pu pen chenglok ilitum longri tin pen aru pen kevang atum kadokave bang 58 itum mei pu pen chenglok Arleng apung atum pen ilitum. Kadokave aphan anta lammet akardom pajir ilitum kardom. Pini nime arni Rubong Longterang Lammet Kuru Kahaji alongri 32 ateng Karbi Lammet Amei ameipi nangkebi along pen Karbi Lammet Amei lama kangthur along ke neli kopai the-olo pusi neli matha. Lapen lake Karbi Lammet Amei along kacherap kacheto kadokave abaha pusi neli matha ponji. Dinpur me nepi alam ne chinghon chenam pu Karbi Lammet Amei alunjir ketok abang Lammet po kehaive alongri lo. Son thakthak si mei pu barim Durkeswar Singnar ta kahaji alongri lo. Ladak Borjan alongri along ke Lammet Kuru abang kethom kachet kapunji alongri lo. Lasi labangso alongri aphan Lammet Kuru abang kethom kachetong alongri mate Trimurti Milan Bhumi puta puta mo. Dinpur me Karbi Lammet Amei ke kedamtang ningkan 1996, 27 arni si keseng. Ilitum kadokave ta chini ghur lo, keseng amei pu lake Lammet Kuru Longkam Teron lapen kongchun abang ke Padma Shri Rongbong Terang henlo. Ilitum kopai keme kongchun abang ke hai pini anta ilitum angbong do-iklang. Pini nime arni alangli pen hirjume chohang pon thu-iklo. Lammet Amei ningkan 58 kechok-ikpo. Lasi 58 alama ta ilitum chupon-iklo. Karbi Lammet Amei non ke Karbi Anglong district amei kalidet asonlo. Non ke Karbi Anglong pen angtan alongri anta aro arim ingdang pon bom-iklo. Karbi Lammet Lamchong kechan isi kemesen angthek pusi neli matha dam. Pinpur me Assam angkang arlo Karbi Anglong pen angtan kedo Hojai, Nagaon, Cachar, Dima Hasao, Kamrup, Greater Guwahati, Kokrajhar, Biswanath, anparta Meghalaya state along Soliha, lapen Arunachal Pradesh along Kokila along ta aro amei seng nanglo. Bangrumpet pen non amat longri amei kep lapen aro amei 95 an dotang. Karbi alam kapechan lapen kapangjo aphan non apor Karbi Lammet Amei ahin pen keklem mate bor-i pon ponlo. Karbi Anglong angkang school along class 5 mate 4 angdeng an an pon ponlo. Lapen non NEP 2020 ateng pen class 8 mate 8 angdeng an kapathan ponji aphan sorkar aphan choningri pado pon-iklo. Labangso alam aputhak kedamtang ningkan 2023, Jakhong 18 arni an nelitum, neli lapen dun mei pu Kamjong Hanse pen Indigenous Tribal Sahitya Sabha of Assam atum along dam pensi, New Delhi an damsi, man kete President of India, Prime Minister of India, Home Minister of India, Tribal Minister of India atum arideng pinpur alo pajir dam-iklo. Labangso pinpur alo ateng pen President of India office pen State Government aphan pirtha dalo nangpalelo. Lapen State Government ahin pen kedamtang Matijong 7 arni nelitum mate ITSA along kacherapdun Lammet Amei atum aphan anta Guwahati Administrative Staff College Khanapara along nangpha pen me do-iklo. Hadak kachingvai ateng pen alanglitum kapachut ponji aphan bor-i ponpo pusi lamjang kipi. Karbi alam kapechan lapen kapangjo aphan non ilitum kitap tokchot kechokche. Lahei kitap kapuri abang ta do nangji. Lasi school college along han ponlong nangji. Non amat ke class 12 mate ingdeng 12 an MIL subject han ponbomlo. Lasi lo kethan atum kethan chepado ponte Karbi alam an sosing chuponji pusi neli ning thethedam. Lason thakthak si Karbi Riso Ejang College University along kethandun Assistant Professor mate kethe kere do-an atum Karbi alam kapachar lapen kapangjo aphan Karbi Lammet Amei achatai along kevangji aphan choningri pon-iklo. Kejutsi pini kechengpon 32 angdeng Karbi Lammet Amei asai angdeng tinta ingsamjin pen mei kapajut pon thekji aphan Hemphu Mukrang P Rasinja arnam akengri chukur chotram ponsi Karbi Lammet Amei alama akengri along kachetong lammet lamchok kachinghon kadokave aphan anta lammet akardom puthot pajirthusi neli lamthe ta ri chenglo. Nepi alam ne chinghon chenam, kardom. Karbi Lammet Amei, ameipi, Rongpilu havar, pini bangso amei kepadung korong, kita ada bajai ini, ilitum Karbi Lammet Amei alam amei arelo, lapen kita 57 alam ada bajai ini, ada tujuan yang ada yang ada. Cari bo. Anu ya. Karbi Lammet Amei hini aningkan an ke 58 lo. Sitame la ningkan asek ameipi abang pining ansi 32 angdeng anverlang. Lake laso ajoine lo keseng cheng ke 1966 Hiripo 27 arni. Si halaso committee ahut ningkanvang lason ningkan asek ameipi lason pado kali, ningkan pho aphi si kapado. Lasonsi vangbom vangbom pen nangdobomlo, sitame ahut dak pen halaso ahut sorkar atum pen akerap lason kavedet ajoine, Karbi arat atum ta kachetongdun kave ajoine, ahut dak ke meipi pado-un-edet puti ahut ta do. Sita non abang ke aningkanvang ilitum talon longlo, lasi pining ke 32 angdeng ilitum talon pon longlo. La abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Doctor Tuliram Ronghang kejapon Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Karbi Lammet Amei aphan ningkan asek ameipi apharman budget along tangka lason itik pon do kedo ajoine si laso aningkanvang itum talon pon longlo. Lapen Karbi Lammet Amei keseng athepi ke itum Karbi alam aki kapachan ansose kapachingthur, lammet lamchong ansose kapachan kangthur pon. So ateng pen kemang ateng pen non atum sitame klempom dambomlo. Lapen ning aningkan sitame chuning aningkan asonthot Karbi akhei aphan kenangsot atum kethedung, ove kimi ove barim atum aphanta kenangsot. Ilitum Bonglong Terang inut isi ketok tekang alu, aron ateng, adam asar, lake aphrang ningkan 1967 ahut si kapaklang kitap. Adet pen ke avepinlo, lasi non Karbi Lammet Amei pen chuning aningkan paklang. Pining sita Ronglin, Karbi Chorongje, Karbi Kubuson pen chenglok Chongdong akitap anparta ove kimi atum ketok, lamjir, tomoso, hirjir, aluthui sita Timung along pachethan pon. Bungsi Timung akehai ketok kedam lapen Kamrup, Dima Hasao, Nagaon, Hojai longri pen ilitum tokbang Lammetpo atum akitap ta pini aningkan abang paklangpi pon. Anparta ladak hui Padma Shri Rongbong Terang ketok akitap, Karbi alam lapen ketok lapen kaprek kaprek akitap ta pining paklang ponlo, bang 25 sose akitap paklang ponlo. Lamde lake Karbi Lammet Amei Lokhimon lo pen mei lo, lasi tame Karbi Lammet Amei, Lammet alam sai lo, lasi ta paklang ponji aningkan abang ason, tame 25 sose akitap pini ta paklang ponpo. Karbi Lammet Amei ke Karbi alammet langchong kangthur pon aphan angthek, lasi pining aningkan seta nelitum paklang ponlo, lapen pining Karbi Lammet Amei 52 angdeng apharman, pini Dima Hasao, Kamrup, Meghalaya, Biswanath, Nagaon, Hojai alongri pen ta dak nangchetongdun lapen Karbi Anglong angkangpi pen ilitum Aro Amei, Arunachal pen chenglok, Biswanath, Lower Assam, Guwahati rongsopi ta ilitum Karbi Lammet Amei aro dolo nonke. Lasi 95, 95 aro Karbi Lammet Amei nonke ingdang tanglo. Assam angkangpi si ilitum Karbi Lammet Amei ingdanglo, North East angkangsi Karbi Lammet Amei ingdanglo. Lapen ilitum Karbi Lammet Amei 58 arta phurkimo ahut kechengsi batailo. Di Assam sorkar pen ta itum Assam angkangpi kedo Karbi chokamar atum aphan, boreng asai kikhi atum aphan, kaprek kaprek department along kikhi atum aphan sitame special leave mate chuti alanglitum aphan piponlo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta angkang 30 department do, 30 department do. Halatum aphan seta dak Lammet Amei along kachetongdun nangji aphan council pen sitame alanglitum holiday lason ba leave lason pipon dolo. Laso ingdeng 32 along laso leave pipon do ma council pen? Pipon do, ni ko-an lo? Ni ko-an? La holiday abangke avelang. Sitame la boreng asai kikhi atum. Oh, latum aphan abangke. Abangke alangtum leave apply pulote longpo. Oh. Kevangji asengkan ahut konatsi kepiponji ma pu nanglitum kachesik mek do ma sir? Lake pining le pharman abang pu amei doji. Hala pharman abang pu amei ahutsi, hala Aro Amei, Longri Amei atum pen nangkachiningri doji. Lasi hini kethom Aro Amei atumsi itum along ta piji, itum along ta doji pu. Lason dokok pulote latum along vote kejok ta pado nangkok ta thek. Tangte sir, aphrangsi nangli la ingdeng 52 ladak Lammet Amei kebi along nangli ladak arpu, la media ke, media la kelang atum aphan he nangli arpu chepachini ik tha lapen nangli men pachini ik tha kelang atum aphan. Neli men ke Joysing Tokbi, Karbi Lammet Amei Khongchon Bang, kardom. Oh, tangte sir, lapen neli 52 Karbi Lammet Amei ladak along thulu paman pon lo pini. Nini kechok lo sir, lason la nini kechok lo nelitum bibi sai angdeng si dopon lo sir. Patumi abangke la ilitum kikim kerang, boundary, lapen itum Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong anparta Karbi Anglong angtan pen, Assam angtan pen kevang. Itum pharman abangphu atum aphan, delegate atum aphan kaboha, laso Hamren pen kulat, ason ason dak kitap kulat pen chenglo kelan kelang lahui kangpu pon patumi arni kedo lo. Pini arni abangke kechengsi lama ingthur ponlo, lake Karbi Lammet Amei arta pining 58 ateng pen pachingbarsi, pachetonsi, ilitum kong alama abangke, ilitum ameiphu Sar Barim Ingti pensi ingthur pon lapen laso phikengkeng 57 alama, ilitum Arleng Amung atum pen Tiri Amei along abangphu bangphi, Longri Amei along meiphu chunbang atum pen chenglok kadokave 58 alama ingthur ponlo. Lapen non arni, pini arni ke Dikru Teron arni, la non jong ingpu pon-etlo. Lapen la non lote kitap kangpu amei. Laso kitap kangpu amei ke ilitum dun meiphi Karon Hansepi ahin pensi chari ponpo lapen laso amei along aluhi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Speaker Dr. Numal Momin si alangli arpu aman pen non alangli vangbomlo. Lapen Doctor Dhorom Sing Teron. Lapen Nongnam kachethang inut kerangke Lammet Pabitra Bora ta vang-etlo. Lapen ladak laso ahavar kedo EM Surjya Rongphar, Mukut Mahanta, Richard Tokbi, MAC atum si lapen ladak nangchetong.